Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele ufakene umlomo namagosa asebenza kulo mda. Umphathiswa uthi amagosa kulo mda aza kulenza luqilima ukhuseleko ukulwa nolwaphulomthetho. Bayathontelana abantu abangena kulo mda, bambi bengena ngokungekho mthethweni bethubelezisa neempahla ngondlela mnyama. Well, we are told that along our borders there will be few problematic ones. This is one of them. The other one is Mozambique and the KZN. But this is the most problematic one. We know that there are many people that cross the borders without the proper papers. Umphathiswa uphinde waxambulisana nenkampani yaseKapa evelisa imiboniso bhanyabhanya. Le nkampani inyanzelisiwe ukuba iyeke ukwenza umboniso bhanyabhanya elwandle. We believe it's within our rights. The regulations are very clear that you can organize any extra thing, either music, either party or any other thing. And we saw their application and the permit. It tells us that they are illegal, they are wrong. We believe let them go to court. We'll find them in court. Kusenjalo, isithuthi nekuthiwa sasikaShepherd Bushiri siye sabanjwa ngethuba besiwela kulo mda iBeitbridge. Sithetha nje esi sithuthi sigcinwe emapoliseni.